Amalawi zoona hotelo ija imafuna kugulidwa pa 185 billion. Amaipanga ofa pa 185 billion. Ndikalata yomwe ndayiona masanawa yalembedwa pa mu November 2025. 185 billion. Ndikumunenelana mpaka nakufika pa 128 billion. Hotelo yoti inayamba pa 30 billion. Kuba kwake kwa mtundu wanji kopanda nako manyaza abale. Zoona ndalama za Malawi. Malawi akuvutika kuzigwirira ntchito. Anthu ena amangozidya like that. Amalawi tiye tidzuke. Dziko tu ilili silosauka. Mungoona zindalama mene anthu akutengera. Kodi ndalama zimene ziza anthu akutengazi zinakapanga zinthu zina zake Malawi sinakachita bwino? Sinakatukuka? Tangoona ni ndalama zimene zizi anthu angozidya. Hotelo imene jayo ingafika pa mtengo menewo? Kuilipira hotelo ija times what? Kodi anthu amene mmaloleza mwapanga mabizinesi muno mmango apanga basi mango aloleza chilolezo kapena mmafuna kuti muzipezapo zinthu mobera like this? 185 billion. Hotelo yoti inayambira pa 30 billion. Ndenga tuli kuti kuigula amaresi cha kuigula kaya times chan times 4 times 5 really? Anthu abwera kuno azipanga mabizinesi mbwera kenako amange mabizinesi awo kenako azitigulitsa ife mofuna kuba kugwirizana ndi Amalawi anzathu. Amalawi anzathu amene akutichita zimenezi. Mwaona nokha zikuchitika ku parliament uku kupaki. Tangoona mmene kuchako tikamaonera zikuchitika mmene kuchako. Kuba kopanda nako manyazi pambala mbanda ngati apo zochita kumabali. Amalawi tiye tidzukeni. Izizi ndi zimene zimayenera kupita kunsewu kuja ndendi zinthu ngati zimenezi. Kuyenera kupita kunsewu kuzija zinthu zake ndi zimenezi. Sitingamangolola drama zathu kumangoenda like that. Drama zathu kumapita choncho Amalawi. Aya. Anthu ena basi azilemera pamutu pathu. Pamutu pano mukuvutika kumakagwira ntchito kuyenda wapasi mapita ku ntchito utani anthu ena basi angozidya. Mangozidya. Alidu. Zomvesa chisoni ndipo zochititsa manyazi. Moti Alexius Kamangira uja anthu ndikumakhala pasi ndikumamunena kuti ndi chitsiru ndi wamisala. Munthu chotitsegula maso tenala khungu zambiri tamba kuziona. Amalawi tiye ntikepo mtima pa zinthu zimenezi zisapitirire. Anthu amene azibwera kuno mazangotibera plus ndi anthu Amalawi anzathu amene sakutichita zimenezo kupangana ndi anthuwo. Zona Amalawi tiye tikondaneni inu. Tiye tikondaneni abale. Kodi nde anthu ena amene akutchulidwa aja ndi milandu yukale na nde anthu aja amasidwa kumati alibe milandu kwasi atuluke atani. Kodi zinthu zimayenda bwanji? Ndi mudziwo munomo zonena kuti tindi SCB tiwale. Mabungo onse amene ali patsogolo athu amene akutisogolera onse kuli mbava. Taona toka uko SCB anayitana uko apake. Taona apa mposamba apa mpomwera. Alo society
taona izo zayankhula uko zina apo mposamba apa mpomwera pension trust fund apa mposamba apa mpomwera zona ayi ndithu apa tikupempha apolisi agwire ntchito ndalama zathu zibwerere abale ayi zomvetsa chisoni ndeti zinena kuti ayi ikamangira ndo amisala ndotani mukaganizo la amene amangoyankhula zinthu wopanda umboni zinthu timamunena tu amisala munthu otani ndiuyotu zinthu sizi zangoyamba zikungomasuka zokha zonse zimene anakhala kuyankhula iye ujatu zikungobwera zokha pano kumabize kunena zinthu zomvetsa chisoni. Amayi tiyeni tidzukeni timenyere nkhondo dziko lathuli anthu nanga ndalama zanu tizi ndalama zanu tizi amagula zinthu apaki not apaki aujeni a pension trust fund yo akugula ujeni zinthu mahotelo yanjani koma zinthu zonse zanagulazi koma zimagulidwa mwando ndomayake muno bwino apa patu ndipo zonse zimene anagula kuti zofunika mafufuzidwa atu funda kuti ndalama mwene kuzikubedwa osati sewero zikubedwa zinthu zomvetsa chisoni. Hayi tili pano kuionera drama imene itere tione zonse after zonse zakapanga zikata what next. Shame.